Ĩĩ, vaa yu, vaa studio tũlikaa nĩkĩ kĩtandanĩ. Yu we wĩkalaa vaa, nakwa nĩkalaa vaa. Yu ngalĩko ũkwete ĩkala ĩ. Ko ineza ndikamani. Nĩ sawa. Yola kũvunja mwĩao ũsu kana kĩveti no lazima kĩumĩlaa ũkũtanĩ. Asi maũndũ ala twĩthĩĩsa no. Okay, kũlingana nũndũ nĩeleawa nĩ for protection. Vaingwa protection. Nĩ protection. Ndwĩsĩ nyie mwĩ security. Kwanza iveti mbingĩ nĩsitonya kũnengane security mbee wa mũse. Ndio, no kangũlya kĩla kĩtumaa mũkomela vau nĩ kana in case of anything ũkĩle ĩmwe ĩmwe. No, nũndũ ĩ, yu mũndũ ũla ũkatwaa Grace Ndani Kimanzi. Ũsĩ ũkakomela. Ũsĩ ũkatwaa Ndani ũkakomela ũkũtani. Grace ndio ũkakomela vambe. Ũsĩ mũme nĩ ũkakomela ũkũtani na akekomela vambe. Kana ngokimende, kana ngokimende. Yu nake kĩveti kyaku. Nĩkyo kyaĩle ũkomela vaa mumĩĩo. Nũndũ we nũkomete ũkoma ũkeyũa. Ĩtwĩsene. Kwoou we na kĩveti kyaku nĩwe waĩle ũkoma vaa. We. Kwoou yo ũkũtani. Nũũchoma, nũũchoma. Nakima naĩ. Nũũchoma. Kona kũna mũno. Nĩwakũna mũno. Na vailũ kana vailũ. Ayo, vailũ. Ndũkakĩe andũ. Vailũ tu. Aye. Vaingwa mũno nĩ kũkĩa. Ehe. No, obvious yo. Mũndũme nĩ with that masculinity. Ehe. Yeah, that is, Makueni Boys. Yeah, that is English. Masculinity. Yeah, that is, masculinity. That is English. Makueni Boys. Yes. So yu kwa kuwe ndombia we komela vaa mumĩonĩ. Tũkomelaa mumĩlonĩ. Okay, so nĩ sio imwe sya syĩndũ ila twethĩie. Ime ati nĩ. Ehe. Neew'a mũndũme akomelaa vaa mumĩlonĩ. Nĩ kenda akĩlaw'a ya kamisi. Ĩsi kĩveti kya kĩamũkaa mbee. Yani isu ino, no, no, Any connotation. Weew'aa ũu tiw'o? Tene. Kĩveti kyakomelaa ũkũtanĩ. Na yu wesa ĩka research wesa ĩthĩa ata? No. Makomelaa vu nĩkĩ? Oh, ũpuzi. Wa ũkomela vu? Kĩla mũndũ akomela, na namwĩthĩa akomie tene. Kana ambĩa ngomie tene, nĩkomela ũkũtanĩ. Oka akomela vaa mbee. Ĩ, mwĩkaa ũu? Ĩĩ, ndiweta nĩngĩ. Oh. Nĩ kana twekana katavia kau. Nĩkwate no syĩndũ ila sitano ĩ, twethĩie syĩkawa. Nĩngĩ ngũkũlya wamina ũsaka mayo kĩw'ũ kya mwiso ũthamba ũthyũ nĩkĩ? Basi. Ĩyo nĩ kĩtumi. Yani nĩ syĩndũ o twethĩie, o syĩ nini, o sikĩkwa. Ĩĩ. Na ithyĩ twakwata ona katika ũtangazi tano. Ala mambĩĩe ũtangazi twethĩie o kĩlungu kya kwakya mambĩĩa saa siana ata, saa siana ata. Nekafuata, saa sya ũthũkũma, saa siana ata, saa siana ata. Ĩĩ. Ikokoma saa ala angĩ. Na saa isu wĩthĩa kĩla redio nzeo na kyaũ kĩlungu ona kĩ. Ĩĩ, no. Twathi wĩoo no too, na kũkoma no saa 6. Ĩĩ, no ju nĩkũlasya saa ingĩ. Ona kau nĩnĩsĩ kwĩka research, nĩw'a ndienda ũkwata the answer. Yo nĩkĩ? Ũnekĩa ve research? O vaa mtaani. Yo nĩkĩ? Tũvũaa taulo. Na twĩthaa twĩ na twĩthaa tũthambie, ĩvũawa yaki. Tononzane wenye kwati ya kĩkova. Ĩkwati ya kĩkova. Lakini wona asyani kĩko ũkethĩa kasunĩte. Ĩĩ. Ũkasaniwa na mũndũ amĩkĩa, nĩkachapie, nĩkachapie. Ehe. Taulo tũtũmĩaa ya kwĩvangũla. Twamina kũthamba. Yo kĩko yumasya. No syĩndũ ila sana otwethĩie, yes, otwethĩie. Ĩĩ. Anyway, kali, aha. Ũmũnthĩ matukũ meana? Sio twĩ matukũ 6. Nina issue na matukũ yangu kutala matukũ. Nina issue na accounts. Tafadhali accounts. Meka ivaite. Ekai kũĩva mũsala. Na wazilimu no thĩna. Ekai kũĩva mũsala, ona titene. Wa katano, tafadhali. Ũkũlya ati, kwa wewe ndwĩna kĩndũ, si ndwĩnenge maana alelu. Ala ngũnengae kũmevo. Ndwĩna kĩndũ. Nĩkwĩa ati. Naku ĩthĩna ngumbu. Ngai. Nĩnĩsĩ vala nĩkwĩsĩla. Nĩsĩ vala nĩkwĩsĩla. Kwoou, my friend. Madam Lynette, kĩtha nũmbĩthukĩĩsye Fridays, ti sya kũĩva mũsala. No, ngũkũlya ati. Etela Monday. Nũndũ we, ona wĩvĩtwa wakatano sana. Nũndũ ũtena akili ya kũaany'a mbesa, surely. Nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ. Ona mbee nĩsĩ nĩ yĩva, kũla nĩ yĩva. Nĩwĩsĩ. Ĩ appetite yĩthaa yĩ mbingĩ, nũndũ wa sana weekend. Wĩte kuma vaa ũkasemba ĩmwe ĩmwe nyũmba, ũkathi ũkekala o vau. Lakini waumie vaa nĩsĩ wesĩlie vaa na vaa na vaa, kaiya mũvuko wĩna kĩndũ. Wĩthukĩĩsye syosu nanengawa mpaka 200, lakini siwona ndasiona. Na nĩsĩ tiwe nĩ nake weka. Na nĩsĩ vena andũ maingĩ matona kyaũ, ona silingi isu 100. Matasingila. But it's all about kwĩvanga sitano. It's about budgeting, eh? Yeah, ona kava kethawa nenge ngwie. Na ũndũ ayũmba mini atyo wakatano. Nĩtha na ũnenge syonthe ũsu sitano. Ndikwĩtĩkĩla. Sana usinye ti mũtũmĩ mũthũku wa mbesa. Eh? Nĩtha nakwete ũsyo. Okay, nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ. Kwa nenda kũsikata kũla kwĩ mashabiki. Ehe. How was your weekend? Mine was good. It wasn't. Kwa nini? Hauna simu. Usikize, imagine sana. Iwe nulika ile kukuni ya nini? Yoki. Musa Musyoki wa ngalĩko sya Kampala. Yu kĩla tũkwĩka. Anambia atĩ 2022 was your year. Nũndũ wa kwasya simũ. Yes. Iwe, no ĩndĩ twĩ matukũ 6 ma mwei wa kelĩ na Sano already nĩwaisye simũ. Simũ nĩtaminĩte mwei. Simũ ĩsu nĩ ya December, by the way. Nĩ ya, ona ningĩ, okay, nenda nĩminĩte mwei no ũmwe Sano. Yes. Na already, ũ Sano nesa kwĩka ata? Yu nĩkũya simũ. Na nakũya simũ. Nĩmĩkĩe mbangili, nĩ mbangili kana nĩmĩkĩe nololo? Ĩ, nololo. Na ngĩkwovea vaa mũtwe. Ata tu ngũnenge siri ila nanengie mjanja, na mwĩĩtu akekala yakwata kw'oko. Kwanza nĩ ndĩji wa inengane. No ũvongo waku. Ĩvulaw'a au kw'oko. Ũmĩkwata kw'oko? Ũndũ kalaa mũtawi kwa kata nĩ kwitũ kwĩngĩ. Nĩngĩ oyu vaa mtaani. Tũtanamba ũvika kuku. Mbona yaku yakulĩlw'e vaa nthĩ? Aye, that was kitambo. Na nĩngĩ Oh, vaa. Oh, aye, vaa vaa nthĩ. Mbesa mezila sya numĩte kwosa mbesa vaa. Ko vaa ĩkĩng'ei kyonana numĩte kwosa mbesa vaa. Kwa mwĩthikĩĩsya na masi no mbũse. Ona simũ ndĩ by the way. Simũ nakwete na kw'oko, kabagi nĩko kaendie konze vyũ. Simũ nakwete, ũndũ nakwana naĩ busy simũnĩ. Naĩ busy simũnĩ. Nyie yakwa nani? Anyway, so weekend waku eko tũkenga. Ũnaĩ mũseo. Tavyo nesa ũnaĩ mũthũku. Anyway.